Дьокуускай уонна Ефрем Ефремов Амма иккиэн Чурапчы оҕо спортивнай оскуолатын иитиллээччилэрэ Чурапчы тустууга кыһатын ааспыт бөҕөстөр Андрей Каженкин көрөн кэбиһин уонна Ефрем Ефремов. Ефрем Ефремов 1954 сыллаах төрүөх 1973 сыллаахха Белгородка, 1974 сыллаахха Казаҥҥа Арассыыйа улахан дьонун чемпионатын икки төгүллээх өрүт көмүс призера, аан дойду ветеран маастардарын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса призера, Хабаровскайдааҕы физкультурнай институт выпускнига. Улаан Үөдэҕэ ыытыллар «Сельская жизнь» диэн норуоттары кытта турнир хэттон аҕыс чөмпүйүөнэ, Сибиир уонна Дальний Восток икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Буревестник устудьуоннар обществоларын киин сэбиэтин икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера уонна Еврейскэй Союз физкультурнай институттарын студеннарын түһүлгэтин Киев куоракка боруонса призера. Саха Республикатын 79 сыллаах үрүҥ көмүс призера, 81 аҕыоника сыллардаах боруонса призера. Аан дойду икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса призера. Манчаары Баһылай ыспатырыйаатыгар Ефрем Ефремов боруонса мэдээллээх. Саха Республикатын Советский Союз уонна Россия үтүөлээх тренерэ Дмитрий Коркин, Россия Саха үтүөлээх тренерэ Константин Закиев иитиллээччитэ Ефремов. Бэлэмнэнэллэр Александр Петицын, Евгений Дьячковскай. Бастакы икки мүнүүтэлээх түһүмэх кэнниттэн ахсаан биир нуурга Кыһыл муннуктан тустан Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Чурапчы тустууга оскуолатын тилээччитэ Андрей Каженкин туһатыгар Киниэхэ Российскай Федерация уонна Саха Республикатын физкультуралаах спортка үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын хапсаҕайга уонна атах оонньуутугар спортун маастара, 1976 сыллааҕы Краснодар физкультурнай институтун выпускнига бу бэртээхэй киэҥ уораҕайы туттаран, өр сылларга дириэктэрдээбит билигин бочуоттаах дириэктэри Федот Архипович Соловьев үтүө, үтүө тылын Андрей Каженкоҥҥа тиэртэ. Оттон Ефрем Ефремовка Амматтан Саха Республикатын спортун маастара, быйылгы Россия чемпионатын боруонса призера Николай Паттахов үтүө сүбэтин тиэртэ. Стойка! Стойка! Билигин 78 киилэлээх бу дивизион бөҕөстөрө бэлэмнэнэллэр. Айаал Уйбанов, Прокопий Петров. Айаал Уйбанов, Прокопий Петров бэлэмнэниҥ. Түһүлгэҕэ Андрей Каженкин Дьокуускай, Ефрем Ефремов Амма хапсыһаллар. Ахсааны икки бииргэ Ефрем Ефремов туһатыгар Россия 174 сыллардаах икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Россияҕа иккис миэстэни ылбыт сылларыгар кининнигэр түспүт бөҕөстөр Советскай Союз сүүмэрдэммит командатыгар киирэн Олимпийскай оонньууларга кыттыбыттара. Инньэ гынан дьэ олох улахан бөҕөстөрү кытта Россия финалыгар тустубут Ефрем Ефремов улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин килээччитэ күөх муннуктан тустар уонна. Андрей Каженкин. Икки ахсаанынан кылбар кайын тистэ баай опыттаах аан дойду көтөҕүллээх чөмпүйүөнэ, аан дойду көтөҕүллээх үрүҥ көмүс, аан дойду көтөҕүллээх боруонса призера, Россия улахан дьоно көтөҕүллээх үрүҥ көмүс призера Ефрем Ефремов. Айаалбыт айаннаан иһэр.